Bonzour, mo apel Jennifer. Mo anvi fer tou dimoun kone seki Bondie inn fer pou mwa. Ki fer mwa al lopital ofisielman, se sirtou kan mo santi bann douler ki vinn donk lor mo pwatrinn, ki se sa ki fatig mwa. Finalman, kan nou aterir klinik, bann la dir mwa koumsa, be madam pa pou kapav fer nanye, ou bizin fer enn biopsi pou kone ki ou pe gagne, ki douler e ki fer sa groser la. Lanouvel inn tonbe, e mo trouv mo misie figir bien sanze. Dir mwa koumsa, to'nn gagn kanser, mo dir li, hein? Kanser, e finalman, mo dir li, to kone, nou ale. Li dir mwa, non, pa pou kapav ale, nou bizin al fer demars, to ena enn deziem loperasion pou fer ankor. Sa ena pli grav, si to pa fer sa dan 4 zour, to pou ena sans gagn sa toutelong to lekor. Mo ti gagn traka sirtou mo de zanfan, parski mo tifi ki ena 2 zan edmi, e ki mo garson ti ena ke 7 mwa. Donk, mo imazine ki pandan sa loperasion la, mo al mor. Zot pou san mama. Donk, se la, e dan sa moman la ki dan mo latet, mo dir, mo sel rekour se Bondie. Lavey mo loperasion, tou mo fami finn la. Nou koze, mo santi ki sa problem ki mo gagne la, ki mo pe sarye tousel. E ki tou dimoun ar mwa. Me kifer mo bizin per? Apre loperasion, mo vini, mo gagn dimoun vinn rann mwa vizit e priye pou mwa. E dokter ti dir mwa 18 chimio. E finalman, se pa 18 ki mo fer, mo fer zis set chimio kom le chiffre de la perfection. Ti kapav dir ki se te plis bann douler ki vomi. Mo gagn soutien, touzour. Kouma mo mama fini avek bann zanfan, li okip mwa, se te osi mo misie gramatin avan li al travay, li asir li ki tou oke avan li ale. E answit, kan mo pa ti pe santi mwa bien, se mo mari, mo mama, mo tifi. Sirtou, pourtan, se te enn ti fi de 2 zan edmi, sa, hein. Elle venait, elle me dit comme ça, « Eh maman, pourquoi tu pleures ? Dis, pourquoi pleurer ? » Et elle vient avec sa main comme ça, elle essuie mes larmes. Elle me dit comme ça, « Tu sais, maman, Tati a dit que Jésus va te guérir. » Me mo kone ki a se moman la, Bondie zame pa'nn abandonn mwa. E enn zafer ki boukou dimoun dir koumsa, ki nou apel les survivants, les gens qui ont le cancer. Me les survivants, vremem bann survivan. Parski si nou for dan nou latet, tou nou lekor swiv. Premie chimio, enn madam akote ki pe fer chimio, ki'nn fini fer sa chimio la, li dir mwa, "Madam, ou zoli seve la la, tou pou ale la." Te dir mwa sa, mo dir koumsa, be enn tigit seve ki pou ale. Me an vre dir, se pa sa. Ce que je croyais, c'était ça, les cheveux longs. Elle venait dormir constamment sur moi, après elle tournait tout constamment mes cheveux pour dormir. Me zour mo pena seve, sa mo dir twa. Li dir mwa, "Maman, tu fais méchant, tu as coupé tes cheveux." Je dis, "C'est pas ça, sa osi inn bien fer mwa soufer." Finalman, se pa zis seve, mo'nn fer ablasion, donk enn lot zafer ankor. Lavi pa fasil kan nou sorti lor semin, ki zot trouv dimoun pe, zot lizie lor ou e ki zot pe get ou de lao ziska anba. E dimoun pa konpran parski boukou dimoun kan fer chimio, zot kouver zot latet. E mwa, mo'nn oze, oze a ne pa met sa zafer la lor mo latet. E finalman, mo'nn finn abitie mo lekor, mo vwayaze pou montre dimoun ki se pa lafin d'enn vi, se ki mo pe reabilit mwa an maladi ki mo'nn gagne, me apre mo seve pou retourne. Mo bizin pa per nanye. Mo ti telman abitie, ziska ena dimoun dir mwa, "Ey, sa latet, sa seve la, bien zoli ek twa, ki to pa perdi to bote." Se sa ki boukou dimoun krwar ki kan pena seve ki ou malad, se pou lavi inn fini. Me non, fo zame krwar a sa. Lavi kontigne, me ou bizin adapte. Malgre ki ou perdi enn parti de ou lekor, me ou bizin kontigne viv. Lavi, lavi Bondie donn ou, ou bizin profite. ki ou ena,